hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux camv nyungc jauv nyei orqc. Maaih deix mbuo jangx duqv, maaih deix mbuo jangx mv duqv, se mv benx haaix nyungc. Mbuo mv haih jangx nzengc nyungc-nyungc mv baac da'faanh lauh lauh maaih mienh jienv gorngv taux wuov bung ndau, mbuo jangx duqv zuqc fai jangx duqv cuotv liuz aeqv, naaiv yaac se benx longx haic nyei orqc. Ih hnoi mbuo gorngv taux ziex nyungc ga'naaiv se mv zeiz hnangv mbuo buatc nor. Mbuo nyiemc zingh buatc jienv nyei ga'naaiv mv baac mv zeiz nyungc-nyungc zien nzengc, fai nyungc-nyungc se hnangv nor. Nzunc baav mbuo nyiemc zingh mangc jienv haaix jangx zeiz nyei nor, mv baac gengh zien mv zeiz orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix cai diqv dien waac ormv gorngv taux haaix nyungc jauv gauh yaauc. Ninh gorngv, maaih norm jai-jieqv. Norm jai-jieqv naaic benx ndau waac haaix jangx jai-nyeic jieqv wuov nyungc orqc, ninh buoz jaux, buoz gorngv ninh nyei jaux siqv nzengc. Mbuo hnamv daaih benx haaix nyungc ga'naaiv? Buoz gorngv jai-jaux siqv nzengc, ninh ganh yaac ga'sie ndoqv siqv nzengc orqc. Zeiz nyei lorqc, ninh daaih biaux ndutv daaih nzauc orqc. Jiex daaih mbuo gorngv taux hnaangx caeng, laih caeng. Ih hnoi mbuo gorngv taux za'baengh. Za'baengh se hnangv jai-nyeic jieqv nor, ninh buoz jaux siqv mi'aqv se taapv jienv lauh deix ga'ndiev zaangh waac. Douz-taanx siqv nzengc se hnangv jaux siqv nor, ninh ganh nyei ga'sie yaac siqv nzengc mi'aqv orqc. Naaiv se mbuo maiv taux naaiv za'baengh caux douz orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. O, muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ziex nyungc sic, ziex nyungc ga'naaiv, ziex nyungc mienh. Mbuo mangc daaih dongh naaiv nyungc aqv, zeiz aqv, mv baac se maiv zeiz yaac maiv zien. Maaih ziex nyungc dongh mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc jienv, mv baac nziex se gengh zien sic se maiv hnangv naaic. Mbuo buatc jiex ndau wuov, m'sieqv dorn zorng daaih nzueic nyei. Mbuo yietv mangc naaiv gengh se hnangv jangx mbuo gorngv fin-jaa naaic nziex hnangv nor. Buoz-zaux yaac nzueic, mba'biei yaac nzueic, hmien mungh maaih nyaah nyungc-nyungc nzueic nzengc, nyaah sai-sai mbopv baeqc nyei yuonh gau fiungc aqv. M'zing yaac njangx junh nyei, guv guv nyei, kamx-bui yaac tenc tenc nyei, mbopv baeqc nyei. Mbuo yietv mangc nor mbuo gaav laaic zoux gorngv naaic zien ov, dauh mienh gengh ziangh duqv ndongc naaic longx. Mv baac dangh mbuo mangc ninh zorqv ninh zorng nyei ga'naaiv cuotv mingh, haeqv gorx mienh orqc, mbuo buatc jiex nyei fai? Nyaah yaac benx ndau wuov, jaa nyaah orqc, benx ndau wuov, nyaah zorng la'haaix ninh mbuo ngaatc daaih dapv jienv hnangv. Mungh maaih yaac la'guaih naetv daaih, m'zing biei yaac mv zeiz zien nyei, mba'biei yaac mv zeiz. Maeqv cuotv deix ga'naaiv nzengc daaih benx yietc dauh gu nyaah nquaqv, nyauv nyauv nyei a'mangc gau. Mbuo ganh yiem nor za'gengh maiv doic oc, haih biaux nyei. Hnangv mbuo loz-hnoi mienh nor daaih gorngv haih haeqv zuqc mbuo zuqc heiv nyei lorqc. Za'gengh ndongc wuov nyei mv benx mangc hnangv. Hnangv nor se daaih gorngv, mbuo ganh buatc jienv mv baac mbuo mv dungx gaav laaic zoux gorngv, naaiv se zien haic aqv, dongh wuov mbuo m'zing ganh duqv buatc jienv aqv. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc haih nduov zuqc mbuo nyei ga'naaiv. Liuz dauh baav mienh aac, mbuo haiz ninh nyei qiex mbui gau, mangc daaih haaix jangx henv gau, nernh gau mv fiungc aqv, maaih hatc maaz gau mv fiungc aqv. Mv baac gengh zien mv zeiz oc. Dauh baav mienh aac, qiex mbui hnangv, mv maaih daamv oc. Hnangv mbuo buatc dauh baav mienh aac, ziangh duqv hlo gau, hlang gau, haaix jangx nernh gau mv fiungc aqv. Dauh daamv maaih qaqv henv gau, wuonv haic aqv. Mv baac daamv faix gau, daamv mapv gau, buatc jiex nyei fai? Dauh baav m'jangc dorn aac, mbuo yie mangc daaih nor, o, dauh naaiv gengh ziangh duqv longx haic niaa, daaih za'gengh zien mienh henv mienh aqv. Mv baac hnyouv mau gau, gorngv hnyouv gorngv dangh nor, mbuatc faetc mv faetc nyei nyiemv aqv. Heuc zoux haaix nyungc yaac maiv doic zoux. Daamv za'gengh se liemh aax yaac mv maaih aqv. Naaiv mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei mv baac se maiv zien. Maaih deix se benx maaih cong-mengh nyei mienh, duqv hoqc kauv sou nzaangc hlang nyei mienh. Mbuo mangc daaih dauh mienh gengh guai dingc, guai taux dorngx, guai taux ndoqv. Mv baac maaih deix ninh ganh zungv maiv haih gunv ninh ganh, gunv ninh ganh mv njiec yaac maaih nyei. Ninh nyei cong-mengh maaih bung guai nyei mv baac mv zeiz bung bung guai duqv nzengc. Guai mv toux nor maah, norm baav dorngx guai. Hoqc sou hlang yaac mv zeiz haih tengx bun mbuo maaih cong-mengh. Nzunc baav sou nzaangc nyei jauv mbuo hiuv, mv baac mbuo zoux gong lorz nyanc fai diev kouv fai mbuo cuotv banh zeic nyei jauv zungv mv ndongc waac. Mv duqv doqc sou nyei mienh haih yaac maaih nyei. Weic naaiv mbuo yietv buatc nyei ziangh hoc mbuo mv haih dingc gorngv, o, dauh mienh naaic hnangv nor aqv, dauh mienh naaic hnangv wuov nor aqv oc. Mbuo mv haih gorngv, gorngv maiv junh yaac gorngv duqv nzengc. Maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, maaih deix naaic ninh mbuo nyei hnyouv naaic haaix jangx hnamv gaux longc yaac maaih nyei. Liuz dauh baav mienh mbuo mangc daaih haaix jangx mv hiuv haaix nyungc nor, haaix jangx mv nangc guai, mv nangc nzaangc nziepv nor, mv baac gengh zien nor, ninh zungv gauh haih hnamv duqv tong, gauh haih hnamv duqv gaux longc yaac maaih, zeiz nyei fai? Mbuo buatc jiex nyei orqc. Dauh baav mienh naaic mbuo jiex jauv buatc haaix jangx, yietv mangc haaix jangx mv maaih haaix nyungc nor, mv baac za'gengh zien ninh ndo nyei dorngx naaic ninh maaih cong-mengh nyei. Mv baac mbuo mangc mv cuotv nor maah, mangc mv hiuv, zoux bun mbuo laaic dorngc yaac maaih nyei. Liuz aengx dauh baav mienh naaic, gunv duqv mienh njiec nyei, mv baac gunv ganh mv njiec. Mienh mbuo longc hatc maaz, longc mbuo nyei lingc, mbuo maaih nyei leiz gunv mienh, mienh oix zuqc muangx. Mv baac mbuo ganh mbuo zungv gunv duqv mbuo ganh. Mv oix zoux nyei mbuo zoux, mv oix mv horpc zuqc nyanc nyei mbuo nyanc, horpc zuqc jiez sin nyei mbuo mv jiez sin, horpc zuqc dingh mbuo zungv maiv dingh. Mbuo zuqc haih gunv duqv ganh naaiv benx nyungc longx haic nyei, yaac benx yietc nyungc ndo waac, benx yietc norm Singx Lingh nyei biouv aqv, gunv duqv ganh naaic. Yie gorngv taux gunv duqv ganh nor, mbuo baamh mienh se maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo zuqc hoqc gunv mbuo ganh. Mbuo oix nyanc nyei, Nyungc-nyungc nyanc duqv mv baac zuqc nyanc taux horpc, mv dungx camv jiex ndaangc. Mv dungx bun ninh zoqc gauh caa, zuqc caa zuqc ninh, yaac mv dungx bun ninh camv jiex ndaangc siang hoic mbuo ganh nyei sin zaangc. Mbuo lunx nyei ziangh hoc se mv maaih haaix nyungc lorqc, yietv gox daaih, mbuo ziouc maaih ziex nyungc hoic zuqc mbuo. Haih gunv duqv ganh, longc ganh taux ziangh hoc bueix, mbuo za'gengh bueix. Mbuo mv zeiz nanv jienv gorngv waac nyei ga'naaiv, baan faaux baan njiec, baan dangh, ziouc haiz la'kuqv mingh zorqv bungx ndortv mingh. Maaih deix zungv bungx ndortv daaih mborqv mbuo ganh nyei hmien yaac maaih. Mbuo haih gunv duqv ganh. Taux ziangh hoc mingh, mbuo oix zuqc mingh aqv. Taux ziangh hoc dingh, mbuo oix zuqc dingh aqv. Gunv ganh nyanc hopv nyei jauv, gunv ganh weic haih jiez sin daaih liuc leiz gong nyei jauv, maaih ziex nyungc dongh mbuo zuqc hoqc, liuz mbuo za'gengh oix zuqc hiuv. Se gorngv mbuo mv hnangv naaic zoux nor, ziex nyungc naaic baeqc baeqc hoqc sou hlang, baeqc baeqc ziangh duqv nzueic, mv baac mbuo mingh mangc ninh yiem nyei dorngx hnangv dungz zunh nor yaac maaih. Hnangv naaic nor maaih mengh dauh mingh hoqc nyei mienh, mv ndongc ndo waac hnyouv haih hnamv duqv tong nyei mienh. Da'baav mienh se haih gunv duqv mienh mv baac gunv duqv ganh. Naaiv gorngv za'gengh benx nyungc nzauh nyei jauv. Za'gengh guai nyei mienh naaic ninh maaih wuonh zaang nyei mienh. Ninh haih hnamv duqv tong, ninh hiuv duqv ziex nyungc nyei, ninh mv zeiz daan hiuv nduqc nyungc hnangv gaux aqv. Ninh nyei hnyouv se hnangv ndo waac koi ziangx daaih mbenc ziangx, maaih haaix nyungc ninh ziouc a'hneiv nyei hoqc, a'hneiv nyei naaic, liuz yaac a'hneiv nyei zoux goiv yienc zuotc jienv mingh. Mbuo zuqc haih gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh nyei mienh se benx nyungc-nyungc dongh waac benx domh mienh nyei hnyouv. Hnangv mbuo domh mienh naaic mbuo hiuv nyei gorngv, oix zuqc zoux gong, lungh duih mbiungc, juangv, njuoqv, ndorn, mbuo daaih zuqc zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc nyanc hnaangx, liuz oix zuqc nyanc ndie. Ndie mbuo haiz mv kuv, mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ganh oix zuqc nyanc. Naaiv se benx domh mienh nyei mienh, gunv duqv ganh nyei mienh. Se gorngv taux ziangh hoc oix zuqc mbenc gong aqv, mbuo mv haih gorngv ganh nyungc waac camv nyei, tuix zingh waac mbuo mv haih gorngv aqv. Mbuo gengh oix zuqc jiez sin mingh zoux aqv. Maaih gong za'gengh oix zuqc jienv jienv zoux. Maaih haaix nyungc sic mbuo oix zuqc liuc leiz, mbuo za'gengh jienv jienv liuc leiz, mbuo mv bienv bun mienh aqv. Mbuo haih gunv duqv ganh. Ei jienv ndo waac horpc nyei jauv zoux. Mbuo yaac mv zeiz kungx douh mbuo ganh oix nyei hnangv. Mbuo yaac zuqc ei mienh. Mbuo nyei nza'hmien buonc, mbuo yaac mv zorqv daaih zorpc jienv domh zuangx nyei gong. Ziex nzunc mbuo mienh zoux domh zuangx gong nor, mbuo haiz korv-fiqv mbuo nyei qaqv, zanv jienv qaqv, gorngv mbuo mv duqv kungx, gorngv mbuo mingh nor, la'guaih mingh tong leiz, mbuo nyei yietc diqv dienv yietc aax qaqv mbuo zungv sienv duqv bun mienh. Yietc ndiepv hanc mbuo yaac zungv bun ndiepv wuov domh zuangx gong. Mv baac mbuo ganh nza'hmien buonc nor mbuo loz nzengc qaqv zoux. Maaih deix mienh mbuo gengh mangc mv cuotv hngongx lorqc gorngv ninh benx nyungc mienh. Mv baac mbuo caux ninh yiem, caux ninh juangc gong, juangc jauv liuz mbuo ziouc hiuv duqv mienh. Se gorngv haih gunv duqv mienh, gunv duqv ganh nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac kungx oix zoux horpc nyei jauv hnangv. Ninh mbuo yaac mv mangc haaix dauh horpc fai mv horpc naaic, ninh mbuo mv mangc norm dorngx aqv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv, o, mv dauh naaiv zoux hlo, mv dauh benx lorqc hlo niaa. Hnangv naaic ninh dorngc deix horpc deix mbuo yaac mv gorngv aqv. Mv baac ei jauv zaqc nyei mv bun pien mingh, zaaix fai mbiaauc, za'gengh ei jienv norm dorngx mingh zoux bun ndo waac ninh mbuo zoux nyei jauv naaic ziang naaic zoux horpc mingh, mv zoux pien. Mv baac nziex da'baav mienh maiv oix weic zuqc, weic haaix diuc ninh mv nyaangc yie fai ninh mv simv yie wuov nyungc wuov. Haaix nyungc dorngc, mbuo ziouc gorngv dorngc, mbuo mv beu zuiz aqv. Mbuo mv tengx jienv bingx zuiz, dongh nyungc mienh naaiv a'duqv lorz nyei. Liuz yiem mbuo ziex norm guoqv benx zuqc mbuo m'nqorngv jieqv nyei mienh nor, a'duqv zoux mienh nyei orqc. Mbuo buatc mienh dorngc, mv baac mienh maaih mengh dauh nyei mienh, zoux hlo nyei mienh, maaih hatc maaz nyei mienh, mbuo gorngv zaqc mbuox ninh gorngv ninh zoux mv horpc yaac gamh nziex. Gorngv mbuo mv gorngv naaic, yaac maiv horpc, zoux bun mbuo haiz kouv nyei. Liuz nzunc baav mbuo ziang naaic haiz jangx tengx mienh beu jienv fai bingx jienv mienh nyei zuiz mv baac mbuo ganh mv hiuv orqc. Gorngv waac se zuqc gorngv zien nyei hnangv, maiv la'guaih gorngv henh mbienx waac, gorngv guangc waac nyei jauv. gorngv nduov mienh zoux nyungc-nyungc sic se weic mbuo ganh longc mbuo ganh nyei nzuih. Mv gunv mbuo nyei waac gaam, mbuo nyei waac im. Da'baav mienh waac gaam nyei, mv baac ninh nyei hnyouv se hnangv Ging-Sou gorngv nor mbenc ziangx nzuqc nyei. Da'baav mienh nzuih gaam haih wuotc bun mienh a'hneiv ninh mbuo, weic ninh mbuo duqv nyungc baav ga'naaiv. Nzuih gaam nyei mienh naaic ndongc haaix ninh yaac da'maaih nyungc oix nyei lorqc, ninh mv gorngv zaqc. Hnangv naaic nor mbuo cuotv wuov naah mingh, mbuo buatc mienh nor, mbuo liemh zeih mbuo mv dungx gaengh dingc gorngv, o, dauh mienh benx nyungc mienh, dauh mienh benx nyungc mienh. Da'baav mienh aah, dorng jienv mienh camv, ninh benx yietc laanh mienh. Aav dangh taux biauv ninh benx yietc laanh mienh. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh zien benx Ziouv nyei mienh, mv gunv yiem mienh camv dorngx fai caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh i hmuangv mbuo yietc daaih dongh laanh mienh. Mbuo i hmuangv zungv zuqc aengx gauh longx. Yiem mbuo biauv mbuo zungv zuqc aengx zoux daaih gauh yaauc mbuo caux mienh camv yiem wuov. Mbuo buatc jiex fai maaih deix mienh naaic, mingh zoux leiz-baaix, mingh ceng Ziouv nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux duqv longx gau, zoux duqv hnamv Tin-Hungh haic. Mv baac dangh nzuonx taux biauv daaih nqongh nqong nyei, da'baav m'sieqv dorn naaic za'gengh zoux duqv maanh gau, gunv jienv ninh mbuo nyei m'jangc dorn, zoux ciouv daaih haih ndiqv bunh king, maaih haaix nyungc zungv haih bungx njangx nzengc. Oix bun m'jangc ndoqv m'nqorngv bun ninh, ninh oix gunv taux njiec ninh ganh nyei nqox. Yiem leiz-baaix dorngh baaux nzung mbui, daux gaux mbui, daux gaux ndaauv nyei, zoux ziangx hnamv haic Ziouv. Mv baac taux biauv daaih mv zeiz dongh laanh mienh. Naaiv bun cing gorngv mbuo zoux beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv? Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo zuqc buangh ziex nyungc kouv nyei. Ninh mbuo se hnangv ndo wuov janx-daic zouv nor, ga'nyiec naaic wuotc jienv huih zun lo haaix nzueic nyei, youh youh mbopv baeqc nyei, mv baac gu'nyuoz naaic kungx janx-daic mbungv hnangv, huv zueiz nzengc, zungv benx taux fatv. Mbuo mv zuqc zoux nduov mienh. Se gorngv meih zoux nduov mienh, buatc gorngv meih benx yietc dauh kuv mienh, hnamv haic Ziouv, norm hoc mienh a'hneiv meih, ceng meih, meih ziouc duqv meih zingh nyeic mi'aqv. Mv baac yiem tin-dorngh mv maaih meih nyei buonc aqv. Ziouv gorngv da'faanh, ih zanc meih zoux haaix nyungc maaih mienh ceng liuz meih nor, meih nyei zingh nyeic meih duqv mi'aqv, yiem tin-dorngh wuov bung ndortv mi'aqv. Weic naaiv mv gunv caux mienh camv, caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, yiem mbuo ganh nyei dorngx, caux yiem mienh nyei dorngx, mbuo daaih dongh wuov laanh mienh, bun mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mv dungx maaih ndo wuov beih zaqc hnyouv njuotv, mv dungx maaih saauv-tangh nzuih yangh meuc hnyouv, weic zuqc naaiv nyungc mienh naaic caux deix za'gengh gamh nziex haic. Haaix nyungc waac ninh yaac haih gorngv, qiex youc suonc, orv aeqv, gorngv duqv longx nyei, mv baac gu'nyuoz hnyouv se mbiaatc nyei, im nyei, mv zeiz dongh laanh mienh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, mbuo jiex jauv caux nor caux duqv nyei, mv baac se gorngv mbuo za'gengh caux ninh yiem nor yiem mv njiec. Dauh baav mienh, mv zeiz dauh dauh oc. Da'faanh yie yietv gorngv nyei ziangh hoc naaic mbuo muangx waac naaic mbuo zuqc muangx taux caeqv taux nqoi. Yie gorngv naaic mv zeiz dauh dauh, dauh baav fai nzengc nzengc camv wuov nyungc wuov. Mv baac ih zanc yie gorngv taux naaiv se dauh baav mienh, lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv mienh. Mbuo m'sieqv mienh mv baac mbuo zoux mbuo ga'qiex daaih hnangv m'jangc nor, zoux henv nyei, zoux daaih maaih hatc maaz nyei. Liuz yiem biauv naaic ninh oix zuqc duqv zoux hlo. Ninh gorngv nyei waac nqox oix zuqc muangx, fu'jueiv oix zuqc mbuoqc. Se gorngv mv muangx fai maiv ei ninh nor, za'gengh haaix jangx dorngc haic wuov nyungc wuov. Ninh za'gengh aax yaac mv buangv hnyouv. Nzunc baav naaic, ninh gunv mienh mv baac ninh ganh mv hiuv gorngv ninh gunv mienh. Mbuo nzengc nzengc jienh heuc mienh zoux naaiv, zoux wuov. Mv zeiz gorngv heuc zoux naaiv liuz suei ninh hnangv haaix nor zoux yaac duqv nyei, mv zeiz. Zoux naaiv mv baac oix zuqc hnangv nor zoux oc, hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor. Mbuo paaiv ziangx nzengc. Se gorngv ninh mv hnangv nor zoux, mbuo ziouc buatc ninh mv muangx waac, mbuo ziouc buatc ninh ngaengc. Ninh mv hiuv mv baac ninh mv ei mbuo nyei waac zoux, mbuo ziouc qiex jiez ninh mbuo. Liuz nor aav dangh mbuo ziouc maaih ganh nyungc jauv daaih wuotv ninh mbuo. Ih jaax hnoi se maaih ziex nyungc se dauh gangx da'mbienv nzengc. Hnangv maaih deix mbuo mangc ndo wuov, Janx fai fu'jueiv mingh doqc sou, maaih deix ninh naaic gaax, yiem biauv haaix dauh zouv lai-hnaangx, haaix dauh nyei gong se zouv lai-hnaangx, benx haaix dauh nyei gong wuov nyungc wuov. Fu'jueiv dau gorngv naaic aa die nyei gong. Naaic gaax hnangv naaic yiem biauv nzoux lui-houx se haaix dauh nyei gong? Aa die nyei gong. Yiem biauv nzaaux yienv se haaix dauh nyei gong? Aa die nyei gong. Mienh muoz-doic aac, mbuo ziangh haaix zorqv gong daaih da'mbienv zoux mbuo mv hiuv. Yie gorngv naaic mv zeiz gorngv zoux liuz dorngc lorqc. Longx nyei, da'faanh mbuo yiem jangc dorn maaih hnyouv oix tengx mbuo se horpc nyei. Mv baac ziex nzunc ninh mbuo tengx gau mbuo nzunc baav mbuo ziang naaic duqv daamv fai duqv saaix mingh, mbuo ziang naaic bungx lorz bungx ndortv mi'aqv. Dorh baav mbuo mv zoux bun mienh zoux, mv baac mbuo ganh oix zuqc mingh gunv jienv mienh. Nqemh mv nyungc naaiv oix zuqc hnangv nor zoux, longc mv norm ga'naaiv, oix zuqc hnangv nor cingx daaih nzengc. Mv baac gengh zien nor mbuo mv oix hnangv nor zoux nor, mbuo mv oix benx ndau waac la'ngopv nyei mienh, la'nyauv nyei mienh nor, ninh maaih ninh za'eix zoux sueih ninh zoux aqv. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei, mbuo se oix bun mienh nzaaux yienv hnangv. Da'faanh ninh nzaaux duqv yienv nzengc, mv gunv ninh hnangv haaix nor zoux yaac baac, mbuo mv dungx gorngv aqv. Se gorngv gorngv duqv nor mbuo ganh zoux. Weic naaiv cingx daaih maaih ziex nyungc gong nyei naaic, mv heuc wuov mienh zoux, weic zuqc heuc ninh mbuo zoux daaih mv ei mbuo oix wuov nor, zoux bun mbuo haiz hnyouv mv benx yiem. Mbuo ganh laengz zoux liuz haiz hnyouv gauh kuh yiem. Naaiv yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo hoic mbuo lorqc, mbuo ganh nyunc hnangv naaic zoux nyei aqv. Hnangv naaiv nor mbuo yietc biauv yietc biauv mienh, da'baav mienh naaic, ninh mbuo mv maaih noic, buatc jangc dorn hnamv nyei jauv ganh nyungc. Mv hnangv mbuo, mbuo ziouc haiz mv oix ninh, liemh zeih oix maeqv ninh, liemh zeih oix nauc, oix zoux bun ninh baaic hmien yaac maaih. Mv baac mbuo hnangv nor zoux naaiv, Ziouv mv duqv zipv njang-laangc. Mbuo cuotv ga'nyiec mingh nor, mbuo zoux duqv mbuo jienh nyei, maaih hnyouv gong mbuo caangv jienv zoux, tengx mienh ginv lai, nzaaux yienv, mbenc hnaangx, puotv ndau. Mv baac taux biauv daaih mbuo yietc nyungc zungv mv muoqv. Hnangv naaic mbuo mangc mienh mbuo zuqc mangc ndo nyei. Mbuo mv dungx bun mienh nduov mbuo. Liuz mbuo ganh yaac zuqc jangx jienv, mv dungx mingh nduov mienh. Mbuo nduov mienh ceng mbuo nyei mienh naaic, mbuo ei mbuo nyei aapv eix zoux. Naaic se mv zeiz gorngv a'hneiv zoux benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh se mv zeiz, naaic benx zueiz haic nyei ga'naaiv, dongh mbuo zoux daaih bun Tin-Hungh zungv aqc duqv siouc nyei. Mbuo taaih mienh, mbuo zoux nyungc-nyungc, mv zeiz gorngv laaix mbuo zoux nouh, mv baac mbuo zoux se mbuo mangc jienv Ziouv zoux. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mv gunv meih zoux haaix nyungc yaac zeiz, meih nyanc haaix nyungc yaac zeiz, zoux haaix nyungc gong yaac zeiz, mbuo zuqc zoux daaih weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mbuo zuqc zoux hnangv jangx zoux bun mbuo nyei Ziouv nor. Mv gunv mbuo nyei gong mingh fioux dorngx, mingh puotv ndau, biauv-ziouv yiem mv yiem, yie ziepc zuoqv nyei zoux, zoux longx nyei, zoux daaih hnangv yie fu-sux Ziouv nor. Ziouv za'gengh mangc jienv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic. Ging-Sou gorngv, Ziouv mangc jienv kuv mienh caux orqv mienh nyei jauv. Liuz ninh oix dorh kuv mienh nyei jauv mingh taux dorngx mingh, bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo bingx jienv zoux nyei gong, caux mbuo dorng zuangx zoux nyei gong, yietc zungv naaic mbuo biaux mv ndutv taux ziangh hoc Ziouv oix zorqv daaih baav jienv ndau siemv mbuo. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, nzunc baav mbuo taaih mienh nziex haih taaih dorngc mienh weic zuqc mienh gorngv nyei waac, zoux nyei sic, mbuo kungx buatc ninh mbuo yiem wuov la'baaix dorngh, kungx buatc ninh mbuo yiem wuov wuic gu'nyuoz, kungx buatc ninh mbuo yiem wuov naaiv nanv jienv gorngv waac ga'naaiv zoux hnangv. Mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv yiem biauv nyei ziangh hoc ninh hnangv haaix nor, ninh caux ninh auv-jueiv nyei ziangh hoc hnangv deix nor. Gorngv taux naaiv nor, nzunc baav mbuo haiz hnyouv mun orqc, weic zuqc dauh baav mienh ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei m'jangc dorn naaic gorngv zoux Ziouv nyei gong, lungh hnoi nor mingh njaaux mienh, gorngv Ging-Sou zunh doz bun mienh muangx. Nzuonx taux biauv nor hemx ganh nyei auv, caa jienv ganh nyei auv dueih fai mborqv duqv mun haic. Se gorngv za'gengh zien maaih mv nyungc gong mienh nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh gorn-ndoqv, ninh se zoux haaix nyungc gong mienh, weic haaix diuc ninh zoux Ziouv nyei gong, liuz ninh sienx Ging-Sou naaic hnangv deix nor sienx. Se gorngv ei mbuo sienx duqv horpc nyei nor, mv maaih haaix dauh haih hnangv naaic zoux. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, i hmuangv naaic benx yietc dauh mienh mi'aqv. Mv maaih haaix dauh haih zoux doqc mbuo ganh. Mbuo ganh mv haih yiem ndor nietv mbuo ganh, hnyouv mbuo ganh, fai nzuei mbuo ganh, lorz nzuqc daaih guetv mbuo ganh mun, mbuo mv haih zoux zeiz nyei saah. M'jangc dorn oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor naaic, ninh mv haih naaic zoux nyungc sic. M'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh zien-zien nyei benx Ziouv nyei mienh, ninh mv haih longc ninh ganh nyei hatc maaz gunv ninh nyei hmuangv doic. Mv gunv m'jangc sieqv, mbuo zungv maaih mbuoqc Giduc nyei hnyouv. Mbuo yietv mbuoqc liuz Giduc, mbuo taaih liuz Giduc nor, mbuo liemh ninh nyei mienh. Ninh nyei mienh se mv zeiz zunh doz mienh hnangv. Aengx liemh mbuo juangc biauv nyei mienh, liemh mbuo nyei hmuangv doic, liemh mbuo nyei jiu-baang doic. Mv deix yietc zungv se benx mbuo lomh nzoih juangc biauv nyei mienh, juangc norm sienx fim, juangc dauh Ziouv, yaac juangc diuh jauv. Dongh naaiv nyungc aqv, dongh waac mbuo za'gengh, mv gunv mienh camv buatc mbuo hnangv haaix, yiem haaix norm dorngx hnangv haaix, dieh hnoi buatc yaac daaih dongh laanh mienh wuov nyungc waac. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx mingh nduov mienh, bun mienh ceng mbuo, liuz yaac bun mbuo mv zuqc bun mienh nduov mbuo mingh ceng dorngc mienh. Tov Ziouv ganh tengx jienv, tipv qaqv bun mbuo, tipv cong-mengh bun mbuo, bun mbuo haih zoux mienh yiem naaiv seix zaangc. Zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv zungv duqv zipv njang-laangc. Ziouv zungv mbenc ziangx zingh nyeic bun mbuo nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem, bun mbuo benx hnyouv zaqc, beih zaangc yaac zaqc, nyungc-nyungc gorngv da'zien nyei, liuz bun mbuo beu jienv kuv fienx nyei leiz mv bun ninh ndortv, yaac zaangv jienv Ziouv nyei mengh mv bun mienh gorngv doqc mbuo nyei Ziouv nyungc wuov orqc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv ganh caux meih mbuo dauh dauh dongh yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.